Asik, kita dapat kopi nih. Masuk, ayo guys, kita cabut guys. Kita nongkrong di base camp. Lah, asik. Nih terakhir nih udah malam. Iya. Nih, kalau seorang pemimpin desa dipanggil Pak Bupati. Salah. Salah. Pak Kades. Salah. Salah. Pak Lurah. Salah. Salah. Kasih unjuk apa jawabannya? Jawabannya adalah dipanggil Pak Noleh. Apa itu jawaban kayak begitu? Ya iyalah, dikata maling, dipanggil dia malah kabur. Ini. Asik, ayo beli lagi, beli. Laris, laris. Enak nih kalau punya anak pinter. Ah, jangan main ah, males lah. Udah, ambil satu aja. Ambil satu lah, Ya, Kai, duit aneh udah habis nih. Ya udah, balik ke sana. Ya udah, besok aneh kemari lagi. Yuk, Kai. Asik, kita dapat kopi nih. Masuk, ayo Kai, kita cabut Kai. Kita nongkrong di base camp. Lah, asik. Ya, dibegoin malah seneng. Lah, terus ini urusan utang gimana, woi? Woi. Pinter juga emang anak babe. Abe bangga sama ente tong. Iya kita dong, banyak. Kita, kita ke pasar malam kali ini, Tong. Ayo. Ayo, Tong, berangkat. Ayo, berangkat. Kita beli apa kita yang enak ya? Beli telur kucing. Telur kucing? Emang ada yang jual, Tong? Ada. Mau naik kora-kora nggak atau ombak? Nanti biar kita muter-muter gini. Ya udah, ayo. Sudah siap? Sudah. Berangkat.